Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımda koronavirus hastalığı bir adamğa daa yuqtı. Aqmescitte ot oruluv mevsimi başlandı. Yaltada qazaiy tireme divarlarınıñ tamiratı başlandı. İşler nasıl soqaqlarda alıp barıla ve ne vaqıt yekünlenecek? Keçken sutka devamında Qırımda tek bir adam koronavirus hastası oldı. Böyle haberni Qırım yolbaşçısı seslendirdi. Toplaşuvnıñ neticeleri aqqında Muhammed Zekiryayev tarif ete. Körgenimiz kibi, Aqmescitniñ merkezinde adam çoqlaştı. Er kes maska taqa ve havfsızlıq çarelerine diqqat ayıra, demek mümkün. Ya Дорожу здоровьем своих пожилых родственников. У меня мама, папа, тетя, им всем более 60 лет. Несмотря на то, что я сам здоров, я не хочу принести заразу им и везде хожу в масочке. Конечно, и мы работаем, мы в маске, у нас салон красоты, мы при, пор, при полном параде и шапочки, и маски. Ну, это же безопасность твоей семьи, твоих близких. Mayısnıñ 19-ı devamında Qırım Cumhuriyetinde bir yañı koronavirus hastası belgilendi. Bu Kefe şeeriniñ sakini, şimdi o statsionarğa qoyuldı. Сегодня новости исключительно хорошие. У нас за истекшие сутки один заразившийся. Поэтому всех с этим поздравляю. Наталья Александровна, надо теперь удержать подобную динамику. Но это на самом деле просто не шутка. Вопрос в том, что тщательная отработка контактов заразившихся, по сути, дает просто вот эти результаты. Bugün Qırım observatorlarında 657 adam buluna, 170 adam tedaviylesini devam ete. Pandemiyadan 122 kişi şifalandı, 4 hasta reanimatsiyada buluna, 135 adamnıñ alı orta derecede. Тенденция по уровню заболеваемости, она все-таки продолжает, имеет тенденцию к росту, несмотря на то, что у нас эти дни последние идет, ну, не так, не, нет взрывного количества заболевших, но мы должны понимать, что ситуация сегодняшнего дня, это, скажем так, ну, исключение из правил, но то, что у нас нет сегодня взрывного роста, это очень значимый показатель всех тех мероприятий, которые мы проводили до этого. Mayısnıñ 25-inden Победа adlı şifahanede yañı observator çalışıp başlaycaq. Сегодня заканчивают полностью подготовку санаторий «Победа». Значит, вчера наши специалисты выходили, еще раз отрабатывали. Ну, приняли, сегодня я разговаривал с директором, с генеральным вот. Ермаковой. И завтрашнего доложила, дня при сделано. Отсутствии коек либо недостаточном количестве коек в других наших обсерваторах мы начинаем загрузку обсерватора санатория «Победы» в Евпатории. Pandemiya devrinde Halqara Artek bala merkezinde tek Qırım balaları raatlanacaqlar. Если никаких у нас взрывных там ситуаций не будет, никаких там ЧС, ЧП там за эти там 2 недели, то, скорее всего, мы с 1 июня крымских детей частично, там тоже не все лагеря в Артеке подготовлены соответствующим образом, но значительная часть номерного фонда там оборудована соответствующим образом, который сегодня устраивает Роспотребнадзор. То есть вот, ну и в данном случае, может быть, это будет такой очередной тренировкой, то есть там для санаторно-курортного комплекса. Hatırlatamız, mayısnıñ 18-inden başlap 400 biñge yaqın adam işke çıqtı. 85% işhaneler kene de işini canlandırdı. Bala bağçalarda nevbetçilik gruppalar teşkil etildi. Mektep talebeleri mayısnıñ 22-sinece evelki kibi evden tasil alacaqlar. Muhammed Zikriyev, Rafael Vahidov, Millet içün. Qırımda COVID-19 hastalığınen çalışqan 344 tibbiy hadim aylıqqa qoşma para aldılar. Aprel ayında tazminatlarnıñ umumiy kölemi 16 million rubleni teşkil etti. Bu aqta Sergey Aksenov VKontakte içtimaiy ağında öz saifesinde bildirdi. Böyle etip o Vladimir Putin reberliginde keçken onlayn muşavereniñ neticelerini tefsir etti. Qırım yolbaşçısı qayd etkeni kibi federal çarelerine regional destek qoşuldı. Regional sağlıq saqlav nazirligi ve 36 tibbiy müessise arasında subsidiyalar berilüvi aqqında añlaşmalar imzalandı. Bu paralar tibbiy hadimlerge ayrı emek şaraiti ve qoşma iş içün ayırıla. Olar yañı koronavirus hastalığı belgilengen grajdanlarğa tibbiy yardım köstereler. Böyleliknen 1800 tibbiy hadim 27 million rubleden ziyade elde ettiler. Cumhuriyet yolbaşçısı içtimaiy destekniñ diger çareleri aqqında da hatırlattı. Misal içün iyün ayında 16 yaştan 18 yaşqace 36 biñ Qırım balası federal bücetten 10 biñ ruble elde etecekler. Qırım Cumhuriy acele tibbiy yardım ve qazalar merkeziniñ hadimleri içtimaiy ağlarda Sergey Aksönovğa muracaat ettiler. Videoda tibbiy saasınıñ hadimleri qoşma tazminatlar boyunca alternativ fikirlerini bildirdiler. Olar cumhuriyet akimiyetine qol tuttılar ve virusqa qarşı küreşke ekimlernen birlikte çalışmağa çağırdılar. Я медик с достаточно большим опытом, свыше 40 лет, и видел не одну эпидемию в Республике Крым, но того, что происходит сейчас, со стороны ряда работников, которые пытаются это все взвинтить и сказать, что ничего не делается, я не видел никогда. Хочу вас заверить, что с нашей стороны мы будем прикладывать все усилия для того, чтобы как можно скорее, в короткие сроки ликвидировать последствия этой инфекции. Aqmescit rayonınıñ Yañı Sarabuz köyünde temel plitanıñ madeniy karkasını toplap bitireyatalar. Kelecekte bu 600 yerlik mektep olacaq. Bugün işler ketişatını Qurucılıq vezirliginiñ reberi ve vitse-premyer kördiler. İş ziyaretiniñ neticeleri aqqında Fatime Seydametova tarif etecek. Demirni keseler, bir-birine keliştirip, çilter kibi toplaylar. Yañı Sarabuz köyünde mektep yaqında qurulıp başlandı. Obyektte eki tehnika nushası ve otuzğa yaqın adam çalışa. Demir karkası içün 35 tonnadan ziyade armatura kerek. Eki aftadan soñ onı beton ile qaplaycaqlar. Выдерживается 7 суток. Происходит разопалубка. Мы снимаем опалубку с фундаментной плиты и приступаем к армированию несущих конструкций, то есть колонн, диафрагм жесткости и так далее. Mektepni yarım yıl evelsi qurıp başladılar. Bu vaqıt içinde demir karkasını topladılar. Leyha reberiniñ sözlerine köre, bu samoizolâtsiya nizamına bağlı. На сегодняшний прям момент, то мы пока в графике. Мы на грани, но мы в графике. Сейчас приняты максимальные меры для того, чтобы ни, ни в коем случае не выбиться из этого графика и дать то, что от нас ожидает и э, Министерство строительства, и заказчики, и администрация села. Qurucılıq vezirliginiñ reberi Mihail Храмов ise tış hızmetçi bu işni çoqtan bitirmek kerek edi, dey. За 4 месяца каркас вот такого здания строится полностью с крышей. До пандемии вы это должны были сделать. Tış hızmetçi berilgen paralarnı masraf etip yetiştiramay, dey Qırımnıñ vitse-premyer veziri Yevgeniy Kabanov. Вы за полгода показали динамику 15 миллионов. Сейчас вам нужно освоить за полгода 255. Вот удивите меня, расскажите, за счет чего, что произойдет здесь, что вы начнете давать выполнение там, в месяц в 4 раза больше. Qurucılarnıñ çoqusı qıtadan keleler. Olar episi eki aftalıq observatsiyanı keçmek kerekler. Bu meselege federal maqsatlı programma boyunca qurulğan episi obyektler rastkeldiler. Попытаемся с, наш, с нашим Минздравом рассмотреть вопрос, может быть, размещать э, ну, обсервацию непосредственно там на строительных площадках, если будут там созданы, создавать условия там, либо в строительных городках, не знаю, подумаем, потому что как бы, ну, поступают уже массовые такие сигналы о том, что действительно подрядчики не могут на выйти на тот должный темп, который э, мы э, им поставили в момент заключения государственного контракта. Mektep qurucılığını ise planlaştırılğan müddetten evel bitirmek kerekler. Плана графика федеральной целевой программы ввод предусмотрен в 2022 году, но сегодня вот Евгений Константинович э, Кабанов поставил задачу откорректировать график производства работ и сдвинуть ввод на 2021 год. Bu leyhanıñ umumiy fiyatı 400 million rubleden ziyadedir. Ayrıca mında tehnologik donatmalar ve mebel satın alınacaq. Fatime Seydametova, Asan İbragimov, Millet içün. Yaltada qazaiy tireme divarlarınıñ kapital tamiratı başlandı. Bu işlerge munitsipal bücetten tahminen 20 million ruble ayırıldı. İş ne vaqıt yekünlenecegi aqqında mühbirlerimiz bileler. Qurucılar tireme divarlarınıñ temeli içün but taşını yerleştireler. Yıllar devamında taş konstruktsiyaları korroziyağa oğrağan. Был произведен демонтаж старой стены, залита новая подушка с камня. Э, Также старый камень мы оставляем, это будет облицовочная, это будет забутовка внутренней стороны стены. Qurucılar ögüne eski Yaltanıñ evelki körünişini saqlap qalmaq vazifesi tura. Onıñ içün inşaatnıñ tek içki tarafı yañılanacaq. Soñra qurucılar evelden toplanğan ağaç konstruktsiyalar boyunca divarlarnıñ bir qısmını ğayrıdan tikleycekler. Böyle kapital tamirat şeerniñ daa 11 qazaiy yerlerinde keçirilecek. Qurucılıq işleri içün añlaşma aprel ayınıñ soñunda imzalandı. Срок э, окончания работ 20 июня. Вот. И будем стараться, чтобы они выполнили все хорошо и качественно. Дело в том, что все-таки Ялта у нас э, более такая горная местность, есть э, оползневые участки. Соответственно, контролируем ход выполнения работ, чтобы было выполнено все аккуратно и качественно. Bu işlerge munitsipal bücetten tahminen 20 million ruble ayırıldı. Memuriyet ve tış hızmetçi restavratsiya vaqıtında bitecek, dep işandırdılar. К курортному сезону мы закончим 100%. Конечно. Yalta şeer okrugında munitsipal bücet paralarına yollar da tamir etile. Bu işler de yazda yekünlenecek. Elmaz Ablâkimova, Ruslan Minayev ve Vitaliy Golubev. Millet içün. Qırım paytahtını yüksek ve kiyik ottan temizleyler. Aqmescitniñ skverleri endi temizlendi. Plan boyunca şeer soqaqlarına keçtiler. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. İşçi motooraqnı çalıştıra, onı Salğır yalısı quru ve kiyik ottan temizlemek kerek. Atta qol yetmegen yerler temiz olmalı. Самое сложное, где много автомобилей и прохожих. Вот это самые сложные участки, чтобы не повредить автомобиль, не нанести э, травму человеку, проходящему мимо, потому что из-под э, косы вылетает очень много камней, палок всяких, ну и мусора. Er kün İvan Vятских 20 sotkadan ziyade yerde ot ora. Bu qıyın iş, hususan sıcaqta, küneşke qarşı çalışqanda. Aqmescitte ot oruluvı ile munitsipal idare şirketler ve Gorod adlı müessise oğraşa. Esas diqqat soqaq, yol, ağlar territoriyasına, bağçalarğa ve skverlerge ayırıla. Zararlı ösümliklerge qarşı küreş em qolnen, em mahsus tehnikanen alıp barıla. Obyektlerde on adam çalışa, bir künde olar eki sotkadan ziyade yerde iş becereler. Конечно же, моментально за раз выкосить полностью траву по всему городу на сегодняшний день не представляется возможным. У нас есть четкий график, согласно этого графика мы двигаемся и постоянно освещаем э, эту информацию и в социальных сетях, э, и на сайте администрации. Aqmescitte endi yigirmiden ziyade soqaq ve bir qaç skver temizlendi. Aftanıñ soñunda şeer parklarında miqyaslı işler becerilüvi planlaştırıla. Yaz mevsiminde ot sekiz kereden ziyade orulacaq. Safiye Şukurova, Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Мы вместе adlı aktsiyanıñ göñüllileri talebelerge distantsion oquv içün sekiz bilgisayar bahşış ettiler. Endi pandemiya şaraitlerinde üç ve bundan ziyade evlâdlı ailede terbiyelengen balalar tehnika yetişmemezligini duymaycaqlar. Yaş aqmescitliler böyle bahşışqa nasıl qıymet kestiler? Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Мы вместе adlı bütün Rusiye aktsiyası aprelniñ başından berli keçirile. Onıñ çerçivesinde ONF volontörları Qırım ailelerine mahsulat ve ilâc yetkizdiler. Bugün ise göñüllilerniñ ögünde yañı vazife tura. Есть многодетные семьи, есть малообеспеченные, в которых нет компьютера, и школьники не могут дистанционно обучаться. Поэтому нам предоставили эти компьютеры, которые мы сегодня будем развозить. Tehnikanı arabağa yükleyler ve kerekli yerge yollaylar. Bugün faalciler sekiz dane bilgisayar darqatmağa niyetleneler. Мы вам здесь крашку поставили. Я не ожидала. Qıymetli bahşış Varfolomeyevler qorantası içün beklenilmegen oldı. Hususan pandemiya devirinde olarnıñ 14 yaşlı qızı sekizinci sınıfta oquy. Distantsion tasilge keçken soñ bir sıra meselelerge rast keldi. Я обучаюсь на планшете и скидываю все на нем. Вот. И, ну, он уже старенький, и это не очень удобно. Endi bu ağırlıqlar episi artta qaldı. Вот мы примерно придумали пока место. Здесь мы поставим компьютер, а там уже дальше по мере возможности, может быть, и стол приобретем. Это мой первый компьютер, и я безумно рада тому, что он у меня появился. Спасибо вам всем большое э, за то, что э, есть э, в мире такие добрые и неравнодушные люди. Qorantanıñ meselesi aqqında göñülliler ocadan haber aldılar. Tamam o volontörlarğa yardım sorap muracaat etti. Я, честно говоря, вот это вот все, что показывают по телевизору, я не верила. Ну, конечно, радость, большая радость. Endi Varfolomeyevler qorantasınıñ yaşayışı bayağı yengilce olacaq. Aktsiyağa endi Rusiye banklarından birisi qoşuldı. Cumhuriyetimizniñ çoq balalı qorantalarına 300-den ziyade bilgisayar nushası darqatıldı. Elmaz Ablâkimova, Sevilya Memetova ve Ramazan Alivapov. Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.